Tassa uanga 1937 inunngorsimavunga aanakassatta illua uillarnerulluni illua illunngua tassani inunngorsimavunga. Kisianni tassa taanna illunnguaq qularnanngitsumik aatarput uagut angalaartuugami kammappassuaqarami soorlu hotelinnguaq. Inuppariit takalalittarput assigiinngitsorpassuit. Taava oktoberip 19-ianni kuisissimavunga. Taavalu aqaguani aallarsimavunga Qeqertarsuakkoorta Qullissanut. Qullissanigooq Paalusi Safiumut ilinniarniarmat. Ataataga Paalusi. Tassa imaassimagami una taanna immaqa eqqaalaarsinnaavara. Aaffanniartunut ilaalluni Qeqertarsuukarrani. Seqqorniartunut ilaalluni. Fylla maskiinaat Suksarmit 86, 96 hestekraft lejeriarsimapput. Taamaaligamillu saffiulisaataat maskiinalerisualu pigaluarami kinguarsaqanngilaq qanoq iliorsinnaanngilaq. Paalusi pilersimavaa tamakku allaaniaq uangatoruna aterlanga. Tassa taanna tuniluulluni naalagaanut anngussimavoq. Naalagaata akuerisimavaa. Taamaaleriarami taava. Immaqa. Taanna ila lejeriarnikoq siorliugami. 12 stykkiat peeramiuk. Stempili aamugamiuk 12 stykkiat ikkuteqqikkamiuk. Taava lejerimi peerlugit aamma. Qitsaartuaq taanna siumoortoq qitsaarsinnaajunnaartikkamiuk. Asuluunniimmi aamma kingorlermikkami allartik taakkua maskiinat uanga maskiinalerisuuffiginikuuakka Bjørnimi. Tassa aallartippaa ataasiinnarsortorsuulluni aallarsimavoq. Qaqigami pilersimavaa naalagaaq. Illit naalagaavutit, uanga maskiinamik naalagaassuunga. Tassa ila meeraagallaramili nuannaartorisaa tassa maskiinalerisuuneq. Taava Peter Siegstad taassuma saffiugaluap Aasianni ernera Titus Siegstad. Taavani Qaarsuarsunni maskiinalerisuusimagami kalittartuulluni. Paalusinnguaq qinnaannermut karsimi ikorferiarlugu aquttorisarsimagamiuk. Taamani tassa ilisarisimagamiuk. Taamani Qullissanut, Qullissani ilersimasut. Tassa ilinniartissimavaa ukiup affaa missaannaani tassa inersimavoq. Tassaana inuusuttuaraalluta Aatu inuusuttup akornanniittorujuugami. Kinaassusersiorani inuusuttunut ilassiorluni oqaloqatiginnittarluni pigami ilaa. Taamaalluta pilerpaatigut folkedansimik imaluunniit kalattoornermik ilinniartitserusuppunga. Peqataarusuttunut asiniaritsi. Tassa maasinnerisinnikkut ittortaliullugit tappikani ilinniarpugut oqartarneratut kalattuunik tamakkununnga Aatup nutsugiartagaani. Taava piareeratta upernalersormi tassa ukiut tamaat tappikaliissinnarta sungiusarta. Taava takutitsivugut eqaarsaarfimmi. Kisianni taamanikkut aggertut qallunaaginnangajaapput. Tamakku sulisartarsuupiulaakkarmiut. Assorsuaq nuannarineqarluta malunnarpoq taamanikkut. Taava aamma taamaaleriarluta aamma eqaarsaarnermi. Aamma takutitsinikuuvugut tamakkua natermiissuttaarsi ulikattaartarsi taavalu springbrætsilerta silaannakkoortartut. Nuannertorujummik taama sungiusakkagut takutippagut. Tassa una springbrætti iluaqutigalugu qummut pissiguttoriarluni uani sannikeriarluni taava Tunumut uligaasalluni. Taanna takutipparput. Aana iliarseeraq aamma ilaavoq. Hinnarik Keeru una kinarpiaanerput taanna timmisoq. Tassa 1956-imi taakkua sungiusaqatigut. Immaqa Hinnarissinnikkut ilaasartutoqaangami. Taavalu aamma una ajoqitaaramik taasarparput Amalia ataata. Taakkua suleqatigiillutik AK-66-imi aallartitsipput. Aatu kisianni ilagalugu. Taavalu peqatigiiffinngorlutik. Taakku AK-66-imi ateqalerlutik. Tassalu taamanikkut kalassortarfimmi aningaasannanniarluta peqatigiiffiit ilaasortarparujorujoqarami. Tapersersuisorparujunnik. Taava immaqa qaammammut ataasiarluta imaluunniit ukiuuneranimi taamaallaat. Imigassartalimmik ila aningaasannanniartaramik. Tassa siunertaralugu angalaarnissamut ila taakku aningaasat atorniaratsigit. Taamaaleriarluta taava tassa peqatigiiffinngoriarami ila siulersuisoqalerluni aningaaserisoqarluni allatseqarluni taama peqatigiiffittut ingerlavoq. Tassalu pilersaarutit aallartillugit angalanissaq ila. Taava angalavugut VAK. Kinneeqarfiup angallataa atorlugu. Inuit taamani qassiunerpugut immaqa 18-iangullugit sinneqarnerpulluunniit. Pulatertalertut pulasiinut allaat ilaagami ila taamanikkut. Nulia aamma qitserituujugami ilaagami. Taava Qullissanut pigatta. Qullissani tamakkua utoqqalaartagut ilisarisimasaqartorujuugami tassa. Imaaliallaannaq Qullissani kalattoornermit takutitsisaqattariaqarluta unnukkut atamanut uumasunut qitittarluta. Taava aamma taavani Ilulissarmiukoq immaqa nissiaraasa qanormaa ateqarnerpoq una. Qittarissupilorujussuaq. Valsinut allaat tukkataarlugit qitittartoq uanga alutornaq. Intarissuarmut taavaat Ilulissarmiukoq kuusimavoq. Piumagu tassa Ilulissanut, Ilulissaniissinnarluta aamma Qasigiannguani. Qasigiannguani Aasiannut. Taava ukiut alla aamma tassa ittutta aningaasat naammagileraangamik tassa pilersaarusiortarami ila. Ukiut alla. Taava Kujataanunngooq takutitsisartussuugut. Nuummukarsinnarluta, Nuummi takutitseriarluta. Aamma alutorineqartorujorujuulluta soorunami. Taava imaat. Tassani tassa, tassami aamma aningaasaninniatigigamikku isertut akiliisittarlugit soorunalimi. Nuummi pillaratta. Taava piareeratta Nuummi helikopterimut ilaalluta Kujataanut Qaqortoq siunertaralugu aallaqaagut. Qaqortoq ingerlaarluta aqqutaasutut qiterpaarnaguluunniit pilotti oqarput Qaqortoq silaajoq, Qaqortumut pisinnaanngilagut, Narsarsuarmut ingerlaassaagut. Tassa Narsarsuarmi sanguallappugut annikitsunnguamik. Kisianni sila taamanikkut Isorujulluni ila seqinnerani ima qaalluutsinartorujorujuugami uummaa annilaangani taama soorlu ammut qiviaraangata soorlu aajunaraalaq. Taamaattami sivitsortoq qaqqami nuigatsigit Narsarsuup qullersui, uummaa annakkuumigata taama qulliit takullugit. Pinnagatta tassa. Taava pilerpoq Aatu, generalprøveqartariaqarpusi takornariassinut. Taava pilerpunga, uanga Narsarsuup ima iviinik kamisakka pineqartikkusuppakka. Taava oqaallariarama biilinik qangali tarsiallannguarsi ivittariat. Anguteeqqap kamisaasa pinissaat. Pigatta, pigatta unnukkut. Takornariassinut tassa isiginnaartippagut takornariat. Piareeratta inuusukaat marluk tikiupput oqaasii paatsiveqanngitsut naamik. Tuluttoorniakujukkaluaraangatta, tyskisorniakujukkaluaraangatta naamik ajornaqaat. Sunaaffa paaserusukkaat taakkua ila folkedansit sumi ilinniarsimagigut. Qanorluunniit ilinniarsimagigut. Oqaatsinni pisinnaajunnaarakkit titartaallunga aallartippunga. Arfanniarteriarlugit, kapisiteriarlugit, taava titartakkat ilaanni tassa aamma kalitseriarlugit nunamut pilatsillugit. Taava pilareermata tassa piareermata qisitsillugit tamakkua umiarsuarmiullu nunaqarfimmiullu illoqarfimmiullu. Paasivaat. Taava taanna titartagara piumammagu tunniuppara. Taamaalluni paasivaat qanorluunniit tamakkua folkedansi ilikkarsimanerit. Sunaaffa ilisarsillutik. Flamskit. Flamskisullu, tassagu flamskisut oqalupput. Uatsinni taava paasiniarnaavit. Taamaaliorluta taava aqagukkut sila iluatsisimammat Qaqortumi ingerlaarpugut. Qaqortumi pigatta tassami nalunngereeramisigut taava tassani piareersariarsinnartoq taava tassa meeqqanut marloriartillugu ualikkut marlunnik aamma sisamanik. Taavalu unnukkut aamma arfineq-pingasut qeqqaniit aamma utoqqarnut. Taamaaleriarluta taava aamma tamanut ammasumik tassa qisitsitsineq. Ulloq ilarsuaatut nutsugiaraluarpoq oqarnilu qasunerminik. Paarlanneqassananilu. Taamanikkut taanna eqqaamavara uanga Aasianniinnikoq meeraalluta. Paalusikkunniinniarpugut nammineq. Paalusigut cigarettiuteqarnerusarmat. Taava tassa ullut ilaatigut ilisareriarakku taanna Ujuaami atilik. Tassaana teaterimut ilaattut narsiarpagut. Ilisaralugulu taanna maskiinalerisuusoq. Taava pilerpoq atagu maskiinaqarfik takulaartigu. Aa, ilaana. Aniat. Pilerpara uuma kusanaq. Assut salingaappoq. Pilerpaanga. Illimmi una anarneq ilinniarama taamanikkut ilissinniillunga ilissi meeraasutit. Anaanagulu peqqissaarnermi ilinniartussatut massakkut atorpakka. Tulluukkama, tulluukkama. Tassa fyllamut ilaalluni Maanissimavoq. Taava oqarsimavoq tassa ukiukkaangamikku ilaa tamakkua suliffissaaruttarput taamanikkut. Taamaallaat taakkua pilimanerulaartut imaat. Umiarsuaqqap tingerlaataanik allanillu ulissuarnillu iluarsaallutik mersortorujuusaramik. Tassa taamanikkut qularnanngitsumik atanikerlummi taasaramikku imaat Sannavik. Atakisoorujunga. Taavalu aamma ikani kitaatungaani sneakerit qallunaamik sulisoqarlutik. Kisianni aamma kalaallinik ilinniartoqarlutik. Tassani tassa mersuliortarsimapput. Taanna tassa taassuma illuinnarsiutaasaq qassit sananerpaat amertarlugit qernertanik uagut tulluukkaangatta. Sunaaffa anaanatta nalangarsiortikkaa asaappat asakkani inerpagut takussuugut. Teqeqquajarput suliaqqinniakkit. Tassa taamaattoq taanna oqarpoq nammineq kartajaamik ilinniagaat tamakkua peqqissaarnerit. Suu. Taava Narsami pingaartumik Narsarminut aamma takutitsivugut. Taamanikkut aamma ilisarisaqarpunga uatsinnut nukarliulaartoq Paul Jakobsenikkut ernerat. Saakkoramiuk atilik taassuma ilassiortorujuaatigut tassa nalunngisanik nerisillugit imminni. Taava tassanngaanniit avannamut Paamiuniippugut aamma. Paamiormiut aamma assuilorujussuaq aliannaartiterput taakkumi aamma arfanniat tulaqarfissuarinikuusimagamikkit qanga aliannaarrattumiunnerput. Tassa Aleqeqarami 1950-imi. Tassa Paali aana aleqimmat tunuatungaani. Taava aana anaanarput. Taavalu Dorthea uanga, Suuluaraq, Ortuaraq, Kunuuti, Mattaliit, Valborg taava Kaaliina. Qatanngutitta nukarlersaat. Aana tunuatungaani, uani tunuatunginni aanarput Dorthea. Tassa uagut juullit januaar aallartikkaangat qaammamusingaangamik aatsaat orpiliartitsisarami meeqqanik eqqaamiutsinni illortaatsinnillu. Tassa taanna assiliivittaarnermik 1956-imiussuugut. Paalusi ataatarput taava anaanarput Sofiami ateqaralaaruku kisianni Aasiammiut Kaartaajaannavimmi taajorpaat. Kisianni taanna 56-imiugunarpoq. Assilinikuunngilagut. Inoqanngilaq unnuaq aana kisimi pisiniarfiup saavani qimmitavatta. Allaminaa. Aasiaat 200-nngortorsiormata aana efterskole. 1963. Tassa taamanikkut 1954-imiuvoq. Taamanikkut 17-inik ukioqarpunga. Suu. Tassa Julius Sørensenimut ilaat taavunga aallaqaagut Qeqertarsuukarratigut. Tassa taamanikkut Julius Sørensenimut ilaat taavunga taagunnassuugunngooq tassa Nordjysk taavaniittoq aallugu. Nordlysigut taamaakkut imaat tomgangiinnarmut ingerlasinnaagami, topstykkiaq quppakuugami, motori ilungersulerpoq kissalluni taanna aattarluni imaat ernartorsuanngortarami. Tassa taanna pillugu kalittussatsinni utaqqivunga qaammat sinnerlugu Upernavimmi. Tassa taava ingerlaarnitsinni ila malliuleriarmat aalanerugunga pujortuleqqami allaanerugami. Aalanera allagalugu tassa merianngusorsuanngoraangamma anartarfiliartara. Tassa Paapilus qangali appaluulortanngorsaq. Isertungalu. Sumiikkavit anartarfimmi? Ila meriaqaatit. Aa, immannguaq. Taava naalakkatta pilerpaanga: Umiartortuuniaruit. Naamerluinnaq meriaannartassanngilatit. Meriaasatit qanoq iluani tamuaqqeriarlugit isassuatit. Tassa kursusertippaanga tassa taamaalilluni ingerlaartumik suli tassa taanna meriannguneq qaangiuppoq. Taava taanna kalitsinnialaartut piareersarput tassa taakkua umiartortoqqat pilerpaat kisaa peerlugit, kisaa peeriarlugit kitsiinnginnanngorlugit tassa. Taavalu taakku kitsinngit siannissaat naammatsinnissaat aalajangeriaramikku taava vajerimik allamik putoqquttaarutit napparu ilanngullugu taanna kittat amoorutaat sullungat naamik imaattui. Nusutsikkuni kaangeriaannaapput kisianni napparut tasamunga tamunga atagami nikissanngilaq. Aallarpugut uanga, aallaratta pivugut. Sunaaffa kitaata kianngerigaa uummannap sulluata anisarnerigaa uunga. Tassa taamanikkut kaskilortikassak, kaskilortersuunerpullu. Tammarutsigu tassa malleqaavani takussavarput qummukajaaq. Pigutta, pigutta, pigutta tammaruni taamaattuuvoq qullinngorluta samaani. Samani, samani, immaqa. Uummannap sulluata qaqqaani taanna naqittaarini sakkortusimavoq assaa. Ila mallit 30 meter angullugu uanga naatsorsorsinnaavakka massakkut. Taakkulu umiartortoqqat tassa nalunnginnamikku taamaattoq tassa soorlumi sorfallataqanngitsoq. Sumiussisimapput nuanneq.